Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paccayāpaccanīyā vibhiṅgavārā na hetupaccayo. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, ācayagāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Nevācayagāmī nappacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca, tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe ahetukaṃ nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca, tayo khandhā katattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho katattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca uppādā rūpaṃ. Āsaññācattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Ācayagāmiṃ khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Appacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Appacayagāmiṃ khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ khandhe paṭicca katattā rūpaṃ, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, āsaññācattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Ācayagāmiñca nevācayagāmiṃ nappacayagāmiñca dhammaṃ paṭicca, nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Ācayagāmiṃ khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Appacayagāmiñca nevācayagāmiṃ nappacayagāmiñca dhammaṃ paṭicca, nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Appacayagāmiṃ khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, ācayagāmī dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Tīṇi. Appacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca, appacayagāmī dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Apacayagāmī khandhe paṭicca apacayagāmī adhipati. Nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammā paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na adhipati paccayā. Nivacayagāmī nāpacayagāmī ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe nivacayagāmī nāpacayagāmī ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho katattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca uppādā rūpaṃ. Asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āsayagāmiṃ ca nivacayagāmī nāpacayagāmiṃ ca dhammaṃ paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na adhipati paccayā. Āsayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na anantarapaccayā na samanantarapaccayā na aññamaññapaccayā na upanissayapaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā. Āsayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca āsayagāmī dhammo uppajjati na āsevanāpaccayā tīṇi. Apacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na āsevanāpaccayā. Apacayagāmī khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammaṃ paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na āsevanāpaccayā. Āsayagāmiṃ ca nivacayagāmī nāpacayagāmiṃ ca dhammaṃ paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na āsevanāpaccayā. Āsayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Apacayagāmiṃ ca nivacayagāmī nāpacayagāmiṃ ca dhammaṃ paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na āsevanāpaccayā. Apacayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca āsayagāmī dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsayagāmī khandhe paṭicca āsayagāmī cetanaṃ. Apacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca apacayagāmī dhammo uppajjati na kammapaccayā. Apacayagāmī khandhe paṭicca apacayagāmī cetanaṃ. Nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammaṃ paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati na kammapaccayā. Nivacayagāmī nāpacayagāmī khandhe paṭicca nivacayagāmī nāpacayagāmī cetanaṃ. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Āsayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca āsayagāmī dhammo uppajjati na vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā. Na hetuyā dve na ārammaṇe pañca na adhipatiyā cha na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca Na upanisseyye passa na purissati tattha, na passāsati nava na adhivate tattha, na kamme tīṇi na vipāke nava, na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ, na sampayutte passa na vippayutte tīṇi, no natthidāya passa no vigatè passa. Hetupaccayā na ārammaṇe passa na adhipatiyā ca, na anantare passa na samanantare passa, na aññamaññe passa na upanisseyye passa, na purissati tattha na passāsati nava na adhivate tattha, na kamme tīṇi na vipāke nava, na sampayutte passa na vippayutte tīṇi, no natthidāya passa no vigatè passa. Na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve sahajāte dve aññamaññe nisseyye upanisseyye purissati adhivate kamme dve vipāke ekaṃ, āhāre dve indriye dve jhāne dve magge ekaṃ, sampayutte dve vippayutte atthidāya natthidāya vigate avigate dve. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, tayo khandhe paccayā eko khandho, dve khandhe paccayā dve khandhā. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Nevācayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmiṃ khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Ācayagāmī ca nevācayagāmī nāpacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe paccayā eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Apacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Apacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nevācayagāmī nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Nevācayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Nevācayagāmī nāpacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe paccayā eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe nevācayagāmī nāpacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā katattā ca rūpaṃ, tayo khandhe paccayā eko khandho katattā ca rūpaṃ, dve khandhe paccayā dve khandhā katattā ca rūpaṃ. Khandhe paccayā vatthu, vatthuṃ paccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Vatthuṃ paccayā nevācayagāmī nāpacayagāmī khandhā. Nevācayagāmī nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmī khandhā. Nevācayagāmī nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Apacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā apacayagāmī khandhā. Nevācayagāmī nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Ācayagāmī ca nevācayagāmī nāpacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmī khandhā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nevācayagāmī nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā. Apacayagāmī ca nevācayagāmī nāpacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā apacayagāmī khandhā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmī ca nevācayagāmī nāpacayagāmī ca dhammaṃ paccayā. Ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, tayo khandhe ca vatthuñca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Ācayagāmī ca nevācayagāmī nāpacayagāmī ca dhammaṃ paccayā. Nevaāsayagāmī nāpasayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsayagāmī ca nevāsayagāmī nāpasayagāmī ca dhammapacayā. Āsayagāmī ca nevāsayagāmī nāpasayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsayagāmī ekaṃ khandhe ca vutthuṃ ca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vutthuṃ ca paccayā eko khandho. Dve khandhe ca vutthuṃ ca paccayā dve khandhā. Āsayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Apasayagāmī ca nevāsayagāmī nāpasayagāmī ca dhammapacayā. Apasayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Āsayagāmī dhammapacayā. Āsayagāmī dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsayagāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe paccayā eko khandho. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Apasayagāmī dhammapacayā. Apasayagāmī dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Apasayagāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe paccayā eko khandho. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammapacayā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe paccayā eko khandho. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe nevāsayagāmī nāpasayagāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe paccayā eko khandho. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Vutthuṃ paccayā khandhā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Sotāyatanaṃ paccayā sotaviññāṇaṃ. Ghānāyatanaṃ paccayā ghānaviññāṇaṃ. Jivhāyatanaṃ paccayā jivhāviññāṇaṃ. Kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vutthuṃ paccayā nevāsayagāmī nāpasayagāmī khandhā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammapacayā. Āsayagāmī dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vutthuṃ paccayā āsayagāmī khandhā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammapacayā. Apasayagāmī dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vutthuṃ paccayā apasayagāmī khandhā. Āsayagāmī ca nevāsayagāmī nāpasayagāmī ca dhammapacayā. Āsayagāmī dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsayagāmī ekaṃ khandhe ca vutthuṃ ca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vutthuṃ ca paccayā eko khandho. Dve khandhe ca vutthuṃ ca paccayā dve khandhā. Apasayagāmī ca nevāsayagāmī nāpasayagāmī ca dhammapacayā. Apasayagāmī dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Apasayagāmī ekaṃ khandhe ca vutthuṃ ca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vutthuṃ ca paccayā eko khandho. Dve khandhe ca vutthuṃ ca paccayā dve khandhā. Āsayagāmī dhammapacayā. Āsayagāmī dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Apasayagāmī dhammapacayā. Apasayagāmī dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammapacayā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe paccayā eko khandho. Dve khandhe paccayā dve khandhā. Vutthuṃ paccayā nevāsayagāmī nāpasayagāmī khandhā. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammapacayā. Āsayagāmī dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vutthuṃ paccayā āsayagāmī khandhā. Āsayagāmī dhammapacayā. Āsayagāmī dhammo uppajjati anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā tīṇi. Apasayagāmī dhammapacayā. Apasayagāmī dhammo uppajjati sahajātapaccayā tīṇi. Nevāsayagāmī nāpasayagāmī dhammapacayā. Nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paccayā eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paccayā eko khandho ghatattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Khandhe paccayā hotu hotu paccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā. Mahābhūte paccayā uppādā rūpaṃ. Asaññācattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā. Mahābhūte paccayā ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Sotāyatanaṃ paccayā sotaviññāṇaṃ. Ghānāyatanaṃ paccayā ghānaviññāṇaṃ. Jivhāyatanaṃ paccayā jivhāviññāṇaṃ. Kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Utuṃ paccayā nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī khandhā. Nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī dhammaṃ paccayā asaññāgāmī dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Utuṃ paccayā asaññāgāmī khandhā. Appasaññāgāmī dhammaṃ paccayā appasaññāgāmī dhammo uppajjati aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayo, vigatapaccayā, avigatapaccayo. Hetuyā sattha rasā, ārammaṇe sattha. Adhipatiyā sattha rasā, anantare sattha, samanantare sattha. Sahajāte sattha rasā, aññamaññe sattha. Nissaye sattha rasā, upanissaye sattha, purejāte sattha. Āsevane sattha, kamme sattha rasā, vipāke ekaṃ, āhāre sattha rasā, indriye jhāne magge sattha rasā, sampayutte sattha rasā, vippayutte sattha rasā, atthiyā sattha rasā, natthiyā sattha, vigate sattha, avigate sattha rasā. Asaññāgāmī dhammapaccayā asaññāgāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khandhepaccayā vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī dhammapaccayā nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paccayā eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe ahetukaṃ nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paccayā eko khandho ghatattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā. Mahābhūte paccayā uppādā rūpaṃ. Bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Asaññācattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā. Mahābhūte paccayā ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Sotāyatanaṃ paccayā sotaviññāṇaṃ. Ghānāyatanaṃ paccayā ghānaviññāṇaṃ. Jivhāyatanaṃ paccayā jivhāviññāṇaṃ. Kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Utuṃ paccayā ahetukaṃ nevasaññāgāmī nāpasaññāgāmī khandhā. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā āseyagāmi dhammā uppajjati na hetupaccayā vutthupaccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho. Āseyagāmi ca nevāseyagāmi nāpaseyagāmi ca dhammapaccayā āseyagāmi dhammā uppajjati na hetupaccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatāti. Khandhe ca vutthuṃ ca paccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagato moho. Āseyagāmi dhammapaccayā nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammā uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āseyagāmi dhammapaccayā āseyagāmi dhammā uppajjati na adhipatipaccayā. Tīṇi. Apaseyagāmi dhammapaccayā apaseyagāmi dhammā uppajjati na adhipatipaccayā. Apaseyagāmi khandhapaccayā apaseyagāmi adhipati. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammā uppajjati na adhipatipaccayā. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi ekaṃ khandhapaccayā dveyo khandhā. Dveyo khandhapaccayā eko khandho, dvikhandhapaccayā dvikhandhā. Paṭisandhikkhaṇe nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe nevāseyagāmi nāpaseyagāmi ekaṃ khandhapaccayā dveyo khandhā, ghatattā ca rūpaṃ. Dveyo khandhapaccayā eko khandho, ghatattā ca rūpaṃ. Dvikhandhapaccayā dvikhandhā, ghatattā ca rūpaṃ. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammā uppajjati na adhipatipaccayā. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi ekaṃ khandhapaccayā dveyo khandhā, dveyo khandhapaccayā eko khandho, dvikhandhapaccayā dvikhandhā. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammā uppajjati na adhipatipaccayā. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi ekaṃ khandhapaccayā dveyo khandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dveyo khandhapaccayā eko khandho, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dvikhandhapaccayā dvikhandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammo. Paṭisandhikkhaṇe nevāseyagāmi nāpaseyagāmi ekaṃ khandhapaccayā dveyo khandhā, ghatattā ca rūpaṃ. Dveyo khandhapaccayā eko khandho, ghatattā ca rūpaṃ. Dvikhandhapaccayā dvikhandhā, ghatattā ca rūpaṃ. Khandhapaccayā vutthu, vutthupaccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtapaccayā dveyo mahābhūtā, dveyo mahābhūtapaccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dvimahābhūtapaccayā dvimahābhūtā, mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, mahābhūtapaccayā ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ, vutthusamuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtapaccayā dveyo mahābhūtā, dveyo mahābhūtapaccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dvimahābhūtapaccayā dvimahābhūtā, mahābhūtapaccayā uppādā rūpaṃ. Āsaññācattānaṃ ekaṃ mahābhūtapaccayā dveyo mahābhūtā, dveyo mahābhūtapaccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dvimahābhūtapaccayā dvimahābhūtā, mahābhūtapaccayā ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, sotāyatanapaccayā sotaviññāṇaṃ, ghānāyatanapaccayā ghānaviññāṇaṃ, jivhāyatanapaccayā jivhāviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vutthupaccayā nevāseyagāmi nāpaseyagāmi khandhā. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā āseyagāmi dhammā uppajjati na adhipatipaccayā, vutthupaccayā āseyagāmi khandhā. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā apaseyagāmi dhammā uppajjati na adhipatipaccayā, vutthupaccayā apaseyagāmi adhipati. Nevāseyagāmi nāpaseyagāmi dhammapaccayā āseyagāmi ca nevāseyagāmi nāpaseyagāmi ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā, vutthupaccayā āseyagāmi khandhā, mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ ca nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ca dhammaṃ paccayā ācayagāmī dhammo uppajjati nādipaṭipaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā, tayo khandhā ca vatthuṃ ca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuṃ ca paccayā dve khandhā. Ācayagāmiṃ ca nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ca dhammaṃ paccayā nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati nādipaṭipaccayā. Ācayagāmiṃ khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ ca nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ca dhammaṃ paccayā ācayagāmī ca nevācayagāmī nappacayagāmī ca dhammā uppajjanti nādipaṭipaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā, tayo khandhā ca vatthuṃ ca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuṃ ca paccayā dve khandhā. Ācayagāmiṃ khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Apacayagāmiṃ ca nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ca dhammaṃ paccayā apacayagāmī dhammo uppajjati nādipaṭipaccayā. Apacayagāmiṃ khandhe ca vatthuṃ ca paccayā apacayagāmī adhipati. Na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā ācayagāmī dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Tīṇi. Apacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Apacayagāmiṃ khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā nevācayagāmī nappacayagāmī dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paccayā eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā gatatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paccayā eko khandho gatattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā gatattā ca rūpaṃ. Khandhe paccayā vatthu, vatthuṃ paccayā khandhā. Paṭisandhikkhaṇe nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā gatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paccayā eko khandho gatattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā gatattā ca rūpaṃ. Khandhe paccayā vatthu, vatthuṃ paccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā, mahābhūte paccayā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, gatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā, mahābhūte paccayā uppādā rūpaṃ, āsaññācattānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayā dve mahābhūtā, mahābhūte paccayā gatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, sotāyatanaṃ paccayā sotaviññāṇaṃ, ghānāyatanaṃ paccayā ghānaviññāṇaṃ, jivhāyatanaṃ paccayā jivhāviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccayā nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ khandhā. Nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā ācayagāmī dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmiṃ khandhā. Nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā ācayagāmī ca nevācayagāmī nappacayagāmī ca dhammā uppajjanti na āsevanapaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmiṃ khandhā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ ca nevācayagāmiṃ nappacayagāmiṃ ca dhammaṃ paccayā ācayagāmī dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā, tayo khandhe ca vatthuṃ ca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuṃ ca paccayā dve khandhā. Āseyagāmiṃ ca nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ca dhammaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na āsevanapaccayo. Āseyagāmiṃ khandhe ca mahābhūtehi ca paccayaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āseyagāmiṃ ca nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ca dhammaṃ paccayaṃ āseyagāmiṃ dhammo, āseyagāmiṃ ca nivāseyagāmiṃ ca dhammā uppajjanti, na āsevanapaccayo. Āseyagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ ca uddhaṃ ca paccayaṃ tayo khandhā, tayo khandhe ca uddhaṃ ca paccayaṃ eko khandho, dve khandhe ca uddhaṃ ca paccayaṃ dve khandhā. Āseyagāmiṃ khandhe ca mahābhūtehi ca paccayaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Apāseyagāmiṃ ca nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ca dhammaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na āsevanapaccayo. Apāseyagāmiṃ khandhe ca mahābhūtehi ca paccayaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ āseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Āseyagāmiṃ khandhe paccayaṃ āseyagāmiṃ cetanaṃ. Apāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ apāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Apāseyagāmiṃ khandhe paccayaṃ apāseyagāmiṃ cetanaṃ. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ khandhe paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ cetanaṃ. Bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayaṃ tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayaṃ dve mahābhūtā. Mahābhūte paccayaṃ upādārūpaṃ, uddhaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ cetanaṃ. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ āseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Uddhaṃ paccayaṃ āseyagāmiṃ cetanaṃ. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ apāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Uddhaṃ paccayaṃ apāseyagāmiṃ cetanaṃ. Āseyagāmiṃ ca nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ca dhammaṃ paccayaṃ āseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Āseyagāmiṃ khandhe ca uddhaṃ ca paccayaṃ āseyagāmiṃ cetanaṃ. Apāseyagāmiṃ ca nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ca dhammaṃ paccayaṃ apāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na kammapaccayo. Apāseyagāmiṃ khandhe ca uddhaṃ ca paccayaṃ apāseyagāmiṃ cetanaṃ. Āseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ āseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na vipākapaccayo. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na āhārapaccayo. Bāhiraṃ utusamuṭṭhānaṃ. Āsaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayaṃ tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayaṃ dve mahābhūtā. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na indriyapaccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayaṃ tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayaṃ dve mahābhūtā. Mahābhūte paccayaṃ rūpajīvitindriyaṃ. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na jhānapaccayo. Pañcaviññāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayaṃ tayo khandhā, tayo khandhe paccayaṃ eko khandho, dve khandhe paccayaṃ dve khandhā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayaṃ tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paccayaṃ dve mahābhūtā. Cakkhāyatanaṃ paccayaṃ cakkhuviññāṇaṃ, sotāyatanaṃ paccayaṃ sotaviññāṇaṃ, ghānāyatanaṃ paccayaṃ ghānaviññāṇaṃ, jivhāyatanaṃ paccayaṃ jivhāviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayaṃ kāyaviññāṇaṃ. Nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammaṃ paccayaṃ nivāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati, na maggapaccayo. Ahetukaṃ nevasaññāgāmi nāpasaññāgāmi. Nevasaññāgāmi nāpasaññāgāmi ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, tayo khandhe paccayā eko khandho, dvikhandhe paccayā dvikhandhā. Asaññattattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paccayā ekaṃ mahābhūtaṃ, dvimahābhūte paccayā dvimahābhūtā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, sotāyatanaṃ paccayā sotaviññāṇaṃ, ghānāyatanaṃ paccayā ghānaviññāṇaṃ, jivhāyatanaṃ paccayā jivhāviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Phoṭṭhabbaṃ paccayā ahetukaṃ nevasaññāgāmi nāpasaññāgāmi khandhā. Nevasaññāgāmi nāpasaññāgāmi dhammaṃ paccayā nevasaññāgāmi nāpasaññāgāmi dhammo uppajjati, nasampayuttapaccayā, navippayuttapaccayā, nonatthipaccayo, navigatapaccayo. Na hetuyā cattāri, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā dvādasa, na anantare pañca, na samanantare, na aññamaññe, na upanissaye pañca, na purejāte satta, na pacchājāte sattārasa, na āsevane ekādasa, na kamme satta, na vipāke sattārasa, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, nonatthiyā, novigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā dvādasa, na anantare, na samanantare, na aññamaññe, na upanissaye pañca, na purejāte satta, na pacchājāte sattārasa, na āsevane ekādasa, na kamme satta, na vipāke sattārasa, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, nonatthiyā pañca, novigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri, anantare samanantare sahajāte aññamaññe nissaye upanissaye, purejāte āsevane kamme cattāri, vipāke ekaṃ, āhāre cattāri, indriye jhāne cattāri, magge tīṇi, sampayutte vippayutte atthiyā natthiyā, vigate cattāri, avigate cattāri. Sādhu, sādhu, sādhu.